Yo, dan sana kini berbalik ke dendang-dendang rabab. Kini sebuah karya sahabat Ambo yang luar biasa jo yang akan kami lantunkan. Nasib Bujang Marando. Iya. Ratu Bujang Marando pan. Iya. Pan lain ndak Marando. Ada. Asik. Yo, buah karya dari sahabat Ambo Nop Sikumbang. Terima kasih Nop Sikumbang. Persembahan syair-syairnya, mudah-mudahan karya-karya Nop Sikumbang selalu dinanti oleh dan sanak kasadonya. Yuk berangkat Nopan, kita santai saja. Oh. Sadang duduk mengenal nasibnya badan kini teman badan sambia duduk oi nantikan buang bangadang antang ko buru rata tangan jodonan alunju bahasa lah sampai pulau rambut bahuban jodoh alunju bahasa lah sampai rambut bahuban di sikol sansai para tiane Allah. Raso cime sajo nanti bong Tio bacinto kasih bapisa Anta dek badan dek buru rupo Tio bakasih badan bapisa Anta kok badan buru rupo Malang bana nasib nen kini Latiah badan yo dek bature anak pulang menuju rumah di sinan mangko balung gua jame sia ye mato jatuh ke tanah di siko badan balung gua jame si aye mato jatuh ke tanah sansai badan di buwe nyogi liang pan. Taman badan surang diri lutui batu palangka dagua mengana nasib bak jando kini taman badan nyusambia duduk mengana badan jando kini obaman wong dan sadang duduk
masobo lah sampai pulau rambut baru bandai jodoh di alun masobo lah sampai pulau rambut bau ban sansai bana dan di punggungnya rambut lapan raso cime sajo nanti bong tiok bacinto tiok bapisa antah dek badan nan buruak rupo tiok bakas ya tiok bapisa antah ko badan nan buruak rupo malang bana nasibnya badan tamporo kalam pitu bakuncine namanya bui alul layado lenyai badan dalam manjari kama diaro kepala raiyone modela kepala rainyo sansai lago badan anta bilo kaba ini kaba ini kaba ini sansai yuwo lenyai tendi banyak kanek-kanek gagal hilang dah. Dio, iku hanyalah sebuah dendang gurauan ya pan ya. Jadi nampak muni pantun ambil lama mak nak katan juang hari nan sadang sanjo rayo. Usadun sanak tersingguang adek gurau Allah diaso. Ikuti tadi Al-Kawi Minang Channel Dan Novan Solki. Iya, Pan, terima kasih banyak Pan. Mudah-mudahan. Sampai bersobot di lain kesempatan. Mudah-mudahan sekali lagi persembahan-persembahan dari kami bisa menghibur dun sanak kasadonyo. Jangan lupa bantuan subscribe Like dan share. Oke Pan. Juga bagi kalau ada yang request silakan tulis Iya. di kolom komentar di bawah. Iya, Oke. mudah-mudahan support yang baik dari Don Sana bisa membangun kami bisa lebih baik ke depannya karya-karya yang ingin kami sajikan untuk Don Sana Kasadonyo. Lebih kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.